Этемпе этеме ӑнланма пулӑшакан, халӑхпа халӑха пулӑшма, ӑнланма пултаракан чи-чи чӗрӗ искусство. Мӗншӗн тесен шӑп ҫак самантра ҫӑк халӗ пулса иртет ҫын куҫ умӗнче, ҫавӑнпа та театр вӑйӗ вӑл халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме те пулӑшать.